nungba dang külemi, tang nung asoshi Ao sentong tenzüker. Tamasa asenoki osang angashitsü, osang azünger Walo Jamir. Osang tongtitem yamai lir. Smart City Kohima kübok City Centre tem yanglubaji Chief Minister Neiphiu Rio-i semdanga liasü. State nung lenmangtem nung kari tsükokba ya nokdangtsü atema, maparen inyaktettsü asoshi Transport and Technical Education Advisor Temjenmenba ya süngdang aser Ujjwala Yojana kübok nungi teyari angurtem nem LPG subsidy gas cylinder shiaji sen 100,000 renloktsütsü atema Union Cabinet-i telemtetba agi. Osang tapensa. Old MLA Hostel aser Kutcheche tesem nung City Centre yanglubatemji yashi sorkar officialtem, advisortem aser Kohima Smart City Development Limited, KSCDL officialtem den külemi Chief Minister Neiphiu Rio-i semdanga liasü. Social media post X nung Rio-i ashibaji ministrytemi mapang lateta agütsüba dakji ajemdaker külen Smart City Project maparen ajak ya tembanga inyakteptsü atema pai officialtem dang tetuyuba agütsüogo. Kohima Smart City sentongtem kübok ajemdaker City Centretem yanglushia kong tasenba facilitytem agütsü multi-level parking, driveways aser capital jila nung jilatemi nüngdakbatemji agütsütsü. India Smart Cities Award Contest 2022 kübok North East Zone asoshi Zonal Smart City Award ngutetba atema Chief Minister-i KSCDL nem tenüngsang agütsü. KSCDL-i sangdong nung metetdaktsüba agi, item maparentem inyakba ya taküm küm December ita nungbo renemtsü asoshi yimlar. Asen state nung arem shiruru aser aremtem wazüka yutsü nüngtem nung temetettsü onüktem sangdongtsü atema nüngdakba Minister of Environment, Forest and Climate Change, CL John-i lemsatep. Nagaland Zoological Park Rangapahar tesem nung yashi Wildlife Week sentong amungba mapang, pai ashibaji item temetettsü osang sangoktsütsü nükla yuroklen, India lenok nung kümshia October ita 2 nungi 8 tashi nung hopta tebiyong Wildlife Week ya amunger. Arem aser arem shirurtem wazüka kümzüka ayutsü nükjidong nung iba sentong ya amunger. Asenoki arem shirurtem wazüka ayuba ajanga tarutsü nung tzü mopung aremtem tesendaktepji timi liteta otettsü. Nagaland nung arem shirurtem wazüka ayubatem asoshi sempettemji Forest Department nung Forest Guard Y Lemtoro Yimchunger, Animal Keeper Bola Forester Hokai H Zemo aser Range Forest Officer Lansotong Lotha parnok nem iba sentong amungba mapang sempetji agüja liasü. Ujjwala Yojana kübok teyari angurtem beneficiarytem asoshi LPG subsidy gas cylinder shiaji sorkari sen 100,000 renloka kümtsür. Osang benertem den yashi New Delhi nung jembidang Information and Broadcasting Minister Anurag Singh Thakur-i ashibaji, Union Cabinet-i telemtetba tongtibang ka agia Pradhan Mantri Ujjwala Yojana kübok teyari angurtemi tamalen gas cylinder shia sen 200,000 ngua alibaji joko sen 330,000 kümtsür. State nung tanü asüng lenmang nung karitem accident ali pulua atalokba ya nokdangtsü atema Motor Vehicle Department-i maparen kar tashi ita inyaktep nung ajungtsü ta Transport and Technical Education Advisor Temjenmenba-i metetdaktsü. Mongolbar anogo Kohima nung department senden amenba mapang paisa ano asüngdangbaji Motor Vehicle Act 2022 temzüng nung shia alibatemji akanga akanga anidaka kari kobasa tetemsü aser kaket documentem ajak shidak lir itemji dang senüdaktsütsüla ta asüngdanga liasü. Lenmang nung karitem accidenttem atalokba ajanga senti takümtem aika dang samar aser ano rongsen-tema jenti dang lalur. Officialtemi mapangshia lenmang nung tebushidangba checkingtem agütsü aser ano drivertem danga koma temetettsütemji metetdaktsütsüla item onüktema paisa asüngdang. Department ajanga koma 4ES, Enforcement, Engineering, Emergency Services aser lenmang nung kümzüktsü atema shisaliok agütsür item osangtemji Transport Commissioner Elias T Lotha-i iba senden nung metetdakja liasü. Iba ya Akashvani Kohima nungi tanü osang agütsür, nenoki ano iba osang ya News on Air app aser AIR News Kohima YouTube channel item nung ya angatettsü. Sikkim tesem nung tsünen aluba ajanga nisung asübaji 14 kümogo, aser ano nisung 102 tashi samar mangur. Aoksadang iba tsünen aluba ya North Sikkim, Lukla Lake nung ataloka Lachen Valley Teesta ayongji metsüngpanga liasü. Nüburtem bushiba maparenji ano maneni dang inyaktepdaki. Prime Minister Narendra Modi yashi Sikkim Chief Minister Prem Singh Tamang den jembia tensatem koma lir iba tsütsü asüngdangteba liasü. Akokba ajak agi teyaritem agütsütsü ta Prime Minister-i metetdaktsü. Iba tzü metsüng lendong atalokba asoshi jashia aroka bilemba onük Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio ya lemsatep. Pochury aser Khiamniungan senso nüburtemi yimshi aser tsükum benjongmung amungba nüngtem nung Nagaland Governor La Ganesan aser Chief Minister Neiphiu Rio tenati tepela salem metetdaktsü. Osang nung Governor ashibaji iba benjong amungba ya tesünep aser yimji yimjung renoktsü asoshi lir, aser parnok nem anema aliba tesünep aser yimjungji lidakjang ni ta temoatsü onüktem pai lemsatep. Alu nungi tsük aika dang arutsü atema nüburtemi sarasademba aser asen taküm wazü ka ayutsü asoshi asüngdangba item ajakji tongdakjang ni ta Chief Minister Neiphiu Rio ya shia liasü. Inter-Department Badminton Club Kohima kübok nungi asembuba Inter-Department Badminton Tournament Kohima Edition asayabaji October 13 aser 14 nung Nagaland Legislative Assembly Multipurpose Hall Kohima nung amungtsü. Iba asayaba nung men's doubles, department shia nungi team pungu, women's doubles, mixed doubles aser 50 plus legislatortem, ex-legislatortem aser retiree parnok asayatsü. Asayaba shia nungji tematiba takok angurtem nem sen 15000 aser runner-up nem sen 10000 ta agütsütsü. Asayatsü atema form agütsüba tatembang anogoji ano October 11 tashi atsülangtsür. Agri Expo tesem Chümoukedima nung iba ita 12 nungi 14 tashi nung Nagaland Adventure Club, NAC-i tukububa Horse Power Challenge sentong ayongzüker. Taküm küm sentong nung ya autocross, four wheelers nungji SUV, open, stock, rookie, amateur aser tetsürtem ladies categorytem ta alitsü, aser ano auto rickshaw rally-a agütsü. Tongtibang rally ji iba ita 13 aser 14 nü anepdang 9 ako nungi tenzüka nikongdang 4 ako tashi alitsü. Takok angurtem nem sen 60000 nungi tenzüka 10000 tashi agütsütsü renema lir. Osang tema, osang tongti ken lepshir. Smart City Kohima kübok City Centre yanglubaji Chief Minister Neiphiu Rio-i semdanga liasü. State nung lenmangtem nung kari tsükokba ya nokdangtsü atema, maparentem inyakteptsü asoshi Transport and Technical Education Advisor Temjenmenba-i asüngdang aser Ujjwala Yojana kübok nungi teyari angurtem nem LPG subsidy gas cylinder shiaji sen 100 renloktsütsü atema Union Cabinet-i telemtetba agi. Tanü osang yangi atemer, tang asenoki samarua ajanga tenüngsang ken atemba angati.